Bonjour chers téléspectateurs de Décryptage TV. Aujourd'hui, nous sommes à l'école Houedo Adjagbo où nous assistons à la prière de l'Aïd el-Fitr. Les fidèles musulmans de Houedo Adjagbo ont célébré ce vendredi 20 mars 2026 la fête de l'Aïd el-Fitr. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله. Dans une ambiance de ferveur et de communion à l'école primaire publique de la localité. لا خوف إلا منه، ولا رجاء إلا فيه، وتوكل إلا عليه. Dirigée par l'imam Moubarak Avrantor, prière a débuté par des takbirs suivis de deux rakats et du sermon, au cours duquel des messages forts ont été adressés aux fidèles. Jama, mi dó kpɔ́ Mawu lɔ. Mawu ɖě zé acɛkpa tɔn jɛ te nú mǐ, bó ɖɔ jí sun Ramadan ja ka mǐ blá nǔ ɖ'é mɛ. Mǐ ka xwedó acɛkpa Mawu tɔn, bɔ mǐ se tó n'i bó xwedó e. Acɛ mǐ nyi sín tɔn káká bɔ sun Ramadan fó. É hɛn mǐ alǎfíà, jijɔ ká mǐ wá fí égbé ɔ́, kpɛ́ dó Mawu wɛ ɔ́, Mawu lɛ́ɛ mǐ dó kpán tlala. Mawu ní zé kpɛ́ ɖó kpɛ́ tɛnmɛ nú mǐ. Mawu ní sɔ́ axɔ́ ɖɔ gbɔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn. Nǔ ɖě mǐ byɔ́ Kalɛ́mu é bǐ, Mawu ní sɔ́ atɔn nú mǐ. Mawu ní nɔ kpó mǐ kpó. Ɖo klɛ́n mɛ, ma mɔ ɖě mǐ nɔ sun Ramadan mɛ a? Ɖě é jɛ xá bɔ mǐ ná nɔ gbɛ ɔ́ mɛ nɛ́. É cí comme azɔ̌ mɛ ɖɔhun nyí nú mǐ. Donc, sɛ́n Mawu tɔn ɖě Mawu dó nú mǐ bɔ mǐ nyi sú tɔn. Ramadan ka yi, mi ma zé afɔ dó sɛ́n Mawu tɔn lɛ́ɛ jí ó. Nǔ ɖě mǐ ɖi xɛsi ná bó jó dó, bɔ mǐ ma bló ɖo Ramadan mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Mi ma lɛ́ kɔ yi nǔ ɔ́ lɛ́ɛ kɔn ó. Osu wɛ nyí, xlǎmu wɛ, Mawu gbɛ́, Mawu ní gɔ́ alɔ nú mi, Mawu ní nɔ kpó mi kpó. Togán mǐtɔn lɛ́ɛ, Mawu ní gé alǎfíà ní tín nú yě. Patrice Talon, Mawu ní nɔ kpó é kpó nú mǐ. Dlɛ̌ tɔn kɔ vivɔ ní zé alǎfíà bló zán ɖě kpó kpó slá slá kpó ná. Élection ɖě jǎwe ní bló kpó fífá kpó. Benɛ́ɛ to ɔ́ ní ɖó ayijǎyǐ hú gǎn mɔ̌. Benɛ́ɛ to ayijǎyǐ wɛ, mǐ ko ɖó ayijǎyǐ ɖ'é mɛ, ayijǎyǐ vɔ́ jɛ ayijǎyǐ jí nú mǐ. La hawla wala quwwata illa billah. É bɛ́ sɛ́n lɛ́ɛ jí, député lɛ́ɛ, maire lɛ́ɛ, CA lɛ́ɛ, Mawu ní nɔ yě mɛ bǐ kpó. Ati délégué lɛ́ɛ, ma conseiller lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, Mawu ní nɔ kpó yě kpó. Mawu ní hɛn azɔ̌ wa bɔ kún nú yě. Wala hawla wala quwwata illa billah. Al-Fatiha. Piété, solidarité et continuité des bonnes actions après le Ramadan. Dans son adresse, l'imam a rappelé l'importance des 6 jours de jeûne recommandés après le Ramadan. Ramadan ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ tɛ́, Mawu ɖésú kpákpá Ala, ɖě é dá gbɛ tɔn, ɖě é dá hɔ̌ngbɛ ɔ́, bó é dá sun lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó ka sun élɔ́ nyí Ramadan, mǐ mɛ ɖě nyí dídáví tɔn ɖě ayǐkúngban jí lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá ɔ́, mǐ ɖó dó mǐ ná blá nǔ ɖo sun élɔ́ mɛ nú Mawu, bó ná ɖo do lɛ́ɛ ala, bó ná nɔ sísí ma ɖó sɛn Mawu ɖo sun élɔ́ mɛ. Tɔn nǔ e Ramadan wa ɔ́, Mawu ɖésú kpákpá wɛ kpɛtɛ́ mì ɖɔ mǐ ní bló nú sun ɖokpó, ɖɔ mǐ ma ɖu ó, mǐ ní ma nu ó. Nú mɛ mǐ ɖó santé mɛ lɛ́ɛ, ɖagbe ɖé Mawu nɔ wa nú mi. Donc nǔ e zɔ́n sun Ramadan é ɖo te ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́. Nǔ ɖě ná communauté musulman lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ jí mɛ ɖé ké. Bien vrai, mǐ ko nɔ nǔbíblá mɛ, bó sɛn Mawu, bɔ mǐ tunwun égbé. Tɛ́ mǐ gosín nǔbíblá mɛ ɔ́, mǐ ní kpɔ́n nǔ ɖě mǐ jó dó ɖ'ayǐ, nǔ nyanya ɖě ma nyɔ́ Mawu dó sɛ́n tɔn nú mǐ bɔ mǐ nɔ sɛn ta bó nɔ bló ɖ'ayǐ. Mǐ ka byɔ́ Ramadan, ká bɔ Ramadan fó ɔ́, mǐ jó bǐ dó. Ɖě mǐ ka dó Ramadan dó, mǐ ma lɛ́ kɔ, bó sɔ́ lɛ́ kɔ nyi nǔ ɔ́ lɛ́ɛ kɔn ó. Mǐ ma lɛ́ kɔ ó, mǐ nɔ Mawu sín sɛ́n jí, bó nɔ Mawu sín xɛsi, Mawu tɔn ní nɔ xá mǐ. É wɛ jɛ xá ɖɔ ɖě mǐ ná nɔ gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́. Gǎn mɛ bǐ ɖo akwɛ́nɔ kpódó wamɔnɔ kpó, mɛ bǐ ɖo zɛ̌nzɛ̌n. Mɛ nɔ hú gǎn mɛɖé ǎ. Ɖó nǔ ɔ́ ka lɛ́ mɔ nǔɖé wɛ nyí bɔ Mawu ɖésú ɖésú ɖɔ jí mɛ ɖé ké. Émí ná sú axɔ́ tɔn nú mǐ mɛ e bló. Dǒná tɔn Mawu wɛ ná sú. Amɔ̌ sálá ɖě mi bló ɖ'é mɛ, ɖagbe ɖě mi bló ɖ'é mɛ, nǔ ɖě mi bló ɖ'é mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Mawu ɖɔ ɖagbe énɛ́ ɔ́ bǐ ɔ́ mitɔn wɛ nyí. Mi ná dó énɛ́ nú mì. Amɔ̌ Kalɛ́mu ɖésú ɔ́, Mawu ɖésú kpákpá mitɔn wɛ. Présent à cette célébration, le chef d'arrondissement de Houedo, Koffi Noël Ouangnin, a réaffirmé l'engagement du gouvernement pour le développement de la localité. Une satisfaction, parce que vous devez constater avec moi que l'affaire se passe très bien ici. Ça veut dire que nous devons rendre grâce à Dieu. Nous devons rendre grâce à Dieu qui a accompagné ce mois de Ramadan jusqu'à son terme. Et que les fidèles musulmans se sont retrouvés aujourd'hui autour de la prière pour remercier Dieu. Donc c'est une satisfaction. Tout en saluant les réalisations déjà accomplies, il a également invité les populations à se mobiliser massivement pour le rendez-vous électoral du 12 avril prochain. Bɔ un ɖɔ mɛ bǐ ní dó kú nú Mawu xá mì. Mi dó kú nú Mawu xá mì, bó ɖɔ gǎn ɔ́ din ɔ́, é húzú mitɔn, bɔ mi ná ɖu ale tɔn. Mi ná ɖu ale tɔn. Bɔ un byɔ́ Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɔ́ ní cɔ́ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, bónú santé ní tíin. Santé ɖé jɛ́n wɛ ɔ́, nǔ e kpo lɛ́ɛ ná wá. Nǔ e mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ wa, Aklúnɔ ní dó acɛ jí. Mɛ e nɔ wa ajɔ̌ ɔ́ ní mɔ ajɔ̌ bó wa. Mɛ e kplɔ́n azɔ̌ ɖé, Aklúnɔ ní hun azɔ̌ sín ali. Mǐ ɖo zaan ɖé din ɔ́, mǐ ná ɖidó élection. Mǐ vɛ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖɔ nú ní zé awaja tɔn bó cyɔ́n dó Benɛ́ɛ to ɔ́ jí, bónú mǐ bló élection kpódó fífá kpó, bó ka vɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo fí ɖɔ è ní ɖe toví sín afɔ. Toví wɛ nɔ sɔ́ togán. Gǎn ma ɖo to nu ǎ ɔ́, mǐ sixú wa tozɔ́ ǎ. Donc mǐ ɖó gǎn sín besoin. Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɖě nɔ sɔ́ gǎn ɔ́, ní sɔ́ gǎn ɖě sixú nyɔ́ nú Benɛ́ɛ to ɔ́. Gǎn ɖě ná wa to élɔ́ sín azɔ̌, bɔ Benɛ́ɛ to ná ɖo nukɔn yi wɛ. Gǎn ɖě ná gbɛn kan dó Patrice Talon. Sísí jɛ xá Patrice Talon sín azɔ̌ tówútówú ɖě wa nú Benɛ́ɛ to, azɔ̌ ɖě wa nú hwɛndo to. Mǐ mɔ logement, mǐ mɔ ali. Din ɔ́, togán Talon ko lɛ́ zé lycée wá Ajǎgbó. Nú mi zé ali bó xweyǐgbe goudron tó din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ è xá tôle yɔ̌yɔ́ ɖo fínɛ́. Lycée ɖaxó sur 12 hectares é wɛ è zé wá, bɔ nǔ e nyí zokɛkɛ́, nǔ e nyí moteur, lɔ̌ba, è nǎ nɔ bló bǐ ɖo fínɛ́. Donc vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ ná yi fí linlin ɖé cóbó ná nɔ yi lycée ǎ. Lycée ko wá Ajǎgbó din. Mǐ gbɔn yɛkan bó dó gbe sɛ́ dó togán Talon kpódó gouvernement tɔn kpó nú ɖagbe ɖě wa nú hwɛndo to ɔ́, ɖagbe ɖě wa nú Káláví to ɔ́. La célébration s'est achevée dans une atmosphère de joie, de fraternité et de partage, fidèle à l'esprit de l'Aïd. L'Aïd el-Fitr, comme l'indique son nom, c'est une prière que nous faisons à la fin du mois de Ramadan. À la fin du mois de Ramadan, nous avons eu le mois de Ramadan, c'est le neuvième mois lunaire. Et c'est le mois au cours duquel nous avons jeûné pendant tout le mois. Et après le jeûne, nous faisons une prière de fin de jeûne. C'est ça qu'on appelle la prière d'Aïd el-Fitr. Nous sommes là pour pouvoir rendre grâce à Dieu, lui dire Alhamdulillah, pour nous avoir permis de passer ce temps de pénitence, de bénédiction, de miséricorde.